Les Négresses Vertes font la Java aux Vieilles Charrues 30 ans après le succès de leur premier album, Emla. Les Négresses Vertes, groupe emblématique du rock alternatif français des années 1990, issu du punk, fait un retour remarqué au Festival des Vieilles Charrues et ne s'interdit pas de revenir à la création. Il aura fallu la date anniversaire de Emla, l'album de Voilà l'été, et Zombie la mouche, pour convaincre les compères historiques du groupe de briser 17 ans de silence. Stéphane, Polo, Mich, Isa et Petit Mathieu, qui incarnèrent autant l'impertinence du rock que le temps de la fête et des vacances, entre Java, punk, guinguette et rail, ont fait vibrer samedi le public des Vieilles Charrues. Seul le grain de folie d'Elno, chanteur emblématique du groupe décédé en 1993 d'une overdose, manquait à l'appel. Toujours sapés en costard, mais sans les tapis orientaux qui leur servaient de décor, ces ex-poulpeaux au style gouailleur ont pris du plaisir à faire danser le public en enchaînant les tubes. C'est la première fois qu'on vient aux Charrues, c'est une fête entre nous, on est très content du concert qu'on a fait, du public qu'on a vu, on nous amène de l'énergie et on en redonne, a confié à l'AFP Stéphane Mellino, l'un des fondateurs. À l'issue du concert, dans cette tournée, on est allé à la rencontre des gens et on s'est rendu compte qu'on faisait partie de leur vie. Ils nous parlent du disque qu'ils mettaient quand ils allaient à la plage, constate Michel Otchoviac, dit Mich, rappelant que Voilà l'été existe depuis 30 ans et passe toujours à la radio chaque été. Issus des fêtes tapageuses du 19e arrondissement de Paris, les Négresses Vertes ont connu un tournant avec la disparition d'Elno. Ce fut un moment difficile, résume, laconique, Stéphane Mellino. Même énergie, chanter cet album est une façon de lui rendre hommage car ce sont presque en totalité des chansons qu'il a écrites, poursuit le chanteur-guitariste, à la barbe poivre et sel. À la mort de leur ami, les Négresses Vertes ont continué la scène en se partageant les chants, avant de se séparer en 2001. Des spectateurs au Festival des Vieilles Charrues le 21 juillet 2018. Copyright AFP, Fred Tano. À travers ses paroles, on réentend sa poésie, qui trouve toujours écho. On voit que ce n'est pas oublié et que ses textes résonnent toujours de la même manière, souligne Mich. Ainsi en va-t-il, selon eux, de la chanson « Il », écrite en 1988. À l'époque, François Mitterrand promettait qu'il n'y aurait plus de SDF dans les rues, et aujourd'hui il y en a 100 000 de plus, commente Stéphane. Idem pour l'apdance, des négresses, qui prônent du colorant dans les éprouvettes, parce qu'il a marre que les noirs soient noirs et les blancs encore plus blancs. Du côté du public multigénérationnel, le rythme endiablé de « Sous le soleil de Bodega » fonctionne. J'adore, c'est mythique, c'est les vacances, la bonne humeur, la fête. Ça reste indémodable, commente Bob, 54 ans. Ils ont gardé la même énergie et puis ce sont des précurseurs, avec leur musique arabo-andalouse, le mélange d'accordéon et de guitare, témoigne de son côté Sabine, venue de Brest. Ils avaient l'air d'aimer la foule, remarque Argan, 19 ans, qui ne connaissait les Négresses que de nom, et a reconnu certaines chansons. Mais pour Eric, photographe qui les a connus à la grande époque, les Négresses sans Elno, c'est un peu comme les Stones sans Mick Jagger. Un groupe, c'est un rassemblement d'identité et Elno, c'était une dégaine, une silhouette, une certaine élégance, assure-t-il. Après leur séparation, les ex-Négresses ont continué la musique, chacun de leur côté. Aujourd'hui, le groupe pense peu à l'avenir même s'il ne s'interdit pas de revenir à la création. Un petit accord de guitare et pourquoi pas. Si ça doit se faire ça se fera, lance Mich. Tous droits de reproduction et de représentation réservés. Copyright 2018, Agence France Presse.